Де дика хуьлда шу, хьоме дешархой. Нохчийн мотт Ӏаморехь совдохийла шу. Вай дайшна ма-беззара ненан мотт беза а, цуьнан лерам бан а доьналлех ма дохийла вай. Хир йолчу тӀаьхьене, вай дайша санна, дӀакховдо маттах, даймахках, гӀиллакх-оьздангаллех ма хедийла вай. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду тӀедерзарх лаьцна. Предложенехь хила тарло предложенин цхьа а тайпа уьйр йоцуш, шайх предложенин меженаш а ца хуьлуш долу дешнаш. Уьш ду: тӀедерзар, юкъадало дешнаш, айдар дешнаш, хӀаъ, хӀан-хӀа дешнаш, предложенеш. Къамел хьаьнга я стенна тӀедерзийна деш ду гойтучу дашах тӀедерзар олу. ДоттагӀа, варийлахь, цунах ма херлолахь. Ткъа ахь, мокхаза, доцург кхин ма леха. ЦӀе хӀун ю хьан, КӀужалш? ГӀа буц, хьо яхалахь дуьненан малхехь. ДоттагӀа, мокхаза, КӀужалш, гӀа буц тӀедерзарш ду. Уьш лаьтта предложенешна юьххьехь а, юккъехь а, чаккхенгахь а. ТӀедерзар хуьлу цхьана я масех дашах лаьтташ: даьржина а, даржаза а. Шу марша догӀийла, хӀай юьртан тхьамданаш. Ма хаза ю-кх хьо, шера тогӀе, хьайн бай тӀе цӀен зезаг даьлча. Даймохк, хьох къаьстича, вахар а оьшуш дац. КӀант, сайн дина диканиг а, вониг а дицлур долуш яц со. Шена дина дика а, вон а хууш хила веза. КӀант, Ӏа дика йойла хьан, аьлла, дӀаяхана борз. Нийса жоп. ХӀай юьртан тхьамданаш, шера тогӀе, даьржина тӀедерзар ду. Даймохк, кӀант, даржаза тӀедерзар ду. ТӀедерзар предложенин меже хуьлий ца лела. Масала, накъостий, вежараллин барт болуш хила деза вай. Хила деза сказуемый ду. Вай подлежащее. Вежараллин барт болуш даран суьртан латтам. Накъостий тӀедерзар ду. Иза предложенин меже яц, цуьнан цхьана а дашца грамматически уьйр ца хуьлу. ТӀедерзар къаьсттина чӀогӀа олуш хилахь, цунна тӀехьа айдаран хьаьрк дуьллу. Ткъа айдаран хьаьркал тӀаьхьа йоза доккхачу элпаца доладо. Предложенин чаккхенга сацаран хьаьрк хӀоттадо, цуьнан тайпане хьаьжжина. Масала, девзиний хьуна, доттагӀа, даймехкан некъаш? Тергалъелаш, адамаш, хӀара шайн хаза хьаннаш. Йоккха стаг, кӀант ма вара хьан, и стенга вахана хьан? Ӏайнди, безам буьйцуш цхьа хаза йиш лакхахь тхойшинна. Ма хаза ю-кх хьо, сан хьоме Нохчийчоь. Цхьадолу айдар дешнаш ва, хӀай, ой йозанехь цхьана а хьаьркаца тӀедерзарх ца къастадо. Масала, хӀай са дин, хьуна бу хастам сох хьукма ца дарна херехь. Ва сан нана, кӀадах ца йина хьо дарцо бечу узамо, иллеш дохуш, тхьовсах ца йина хьо хьайн карарчу урчакхо. ТӀедерзар цӀердашах, лаамечу билгалдашах, причастех, причастин карчамах, цӀерметтадашах, терахьдашах кхолладелла хуьлу. Масала, кхета со диканиг, харцо ю иза, диканиг лааме билгалдош. Новкъа бохурш, вагон чуьра арадовла, поезд дӀайолалуш ю, новкъа бохурш лааме причастие. ШолгӀаниг, ахь дӀаязъе берийн цӀераш, шолгӀаниг лааме терахь дош. Сан даймохк, сан нана, шул хьоме хӀума дац. ТӀедерзарца цхьаьна дукха нисло са боху цӀерметтадош. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. Оьшуш долу хьаьркаш а хӀиттош, тӀедерзар билгал а доккхуш, дӀаязъе ялийна предложенеш. ТӀедиллар нийса иштта хир ду. Ой, сацахьа, вапису. Бераш, марша гӀойла шу. Диканиг, хьажал корах ара. Ва нана, хьо ю-кх даима а саготта. ХӀун бахьана ду, Зарган, хьо ца йогӀуш йисаран? ХӀун бакъахьа лору ахь, ворхӀ вешин йиша? Вапису, бераш, диканиг, ва нана, Зарган, ворхӀ вешин йиша тӀедерзарш ду. Тахана вайна девзий тӀедерзар стенах олу а, иза даьржина а, даржаза хилар а, тӀедерзар муьлхачу къамелан дакъойх кхоллало а, тӀедерзарехь сацаран хьаьркаш хӀитторан бакъонаш а евзи. Кху тӀехь вай урок ерзор ю вай, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.